Selam herkese. Şu anda saat gecenin 2'si ama bakın burada bir fındık kurdu var. Semih uyuyor. Ben de Nilda'yı istemeyerek de olsa uyandırdım. Yani aslında Nilda uyanmıştı, böyle mızır diyordu, sağdan sola soldan sağa dönüyordu babasının yanında. Ben de gittim yanına. İyice uyanmış oldu yani beni görünce. Bezini falan da değiştirmem lazım. O yüzden aldım geldim ben de. Semih bir yarım saat daha uyusun. Sonra evden çıkacağız. Havacılar'a gideceğiz. Nereye gittiğimiz yere gidene kadar, yani videonun ortalarına kadar söylememeyi düşünüyorum. O yüzden şu anda videoyu durdurup nereye gittiğimizi tahmin edebilirsiniz. 80 ilden bir tanesini yazın Türkiye içinde. Nilda ayakta durma işini her geçen gün birazcık daha ilerletiyor. 3 gün için valiz hazırlamazdım. 2 sırt çantası Semih'le biz. Yeter olurdu büyük bir ihtimalle. Ama Nilda olunca mecbur olduk. Burada Nilda'nın kıyafetleri, bezleri vesaireler var. Bir tane de battaniyesini koyacağız. Bu Semih'in, şurası benim. Şurada bakın işte kremler. Orada da makyaj çantam var. Paketlendik. Aşkım şarj aletini aldın mı? Neyin? Orada. Telefon şarj aleti. Tıraşın çok güzel olmuş. Bugün günlerden 15 Aralık Pazar sabah saat 3 suları. Babaanneyle de yarın gelecek, tamam mı? Haydi baba. İyi geceler. Kış bahçesindeki ışığı açık bıraktım ben. Kapanmış kendi kendine. Bay bay canım. Bay bay oğlum. Sana böyle garip yerlerde garip görevler verirsem yapabilir misin? Yapamam. Ya neden ya? 5 dakikada açan yukarı çıkar. Neden, birazcık eğlenirdik. Ben versem sana görev. Yaparım Niye ama sen yapıyorsun? koşmam. Havalana geldik. Saat kaç hayatım? 5. 5. 6'ya 10 geçe normalde uçağımız 6 vardı. 10 geçe uçağımız vardı. 3 saat rotar yapmış. 9-10 geçe Of, çok kalkıyor. hızlı vurdu. 7.50 yazıyor ama. Kapı 7.10'da açılacakmış. Ama kalkış 9.10 yazıyor. Nerede okuyorsun sen? Bak 6.10'muş, 9.10'da kalkacak bak. He, Kapı 7.10'da açılacak ama 2 saat uçak içinde bekleyeceğiz. bekleriz, uyuruz. Saat sabahın 5'i ve Nilda Hanım uyanık. Hı? Daha önce hiç bebekli uçak yolculuğu yapmadığımız için bilmiyoruz tabii ama yani puset her şey cihazlardan tek tek geçiriyorlar ve bebeği de arıyorlar falan filan. Biraz uzun bir yolculuktan sonra bayağı da yürüdük şu an. Kapılara doğru gidiyoruz. Ben buradan gidiyorum. Of, çok yoruldun. Daha fazla yürümemelisin. 3 saat çakıldığımızda ne yorum yapıyorsun? Şu an sana koydum mu o 3 saat? Ya.
Bana koydu, niye sana koymadı? Gerçekten neden uyumadın Buse? Gerçekten neden uyumadın Buse? Naber çocuk? Nilde çiş kokuyor. Burada acaba bebek bakım odası var mıdır? Sıralığına bakayım. Bunu değiştirsek çok güzel olur. Sen nereye geldin? Çok büyük bir yerdesin anneciğim. Çok büyük bir yerdesin. Şaşkınlıklar geçiriyorsun. Bir şey söyleyeceğim ya. 3 saat röter nedir? Hani şey değil bu 30 dakika 40 dakika. Yani çok uzun zamandır bir yere gitmiyoruz, tatil yapmıyoruz, gezmeye çıkmıyoruz, uçağa binmiyoruz çok uzun zamandır. Ve o kadar uzun zaman sonra geldikten sonra 3 saat röter yiyoruz. Yorgunluğuma mı yanayım? Bekleyeceğime mi yanayım? Daha çok yorulacağıma mı yanayım? Neye yanayım? Şu anda tam bilemiyorum yani. Gerçekten çok uykusuzum. Gerçekten çok uykusuzum anneciğim. Sonunda kapılar açıldı artık. La la la. Şimdi bize bebeğimiz için böyle bir can yeleği verdiler. Acil bir durumda kullanmamız için. Sadece acil durumlarda kullanılacaktır yazıyor. Ufak kıç yeleği. Evet. Pamuk kıç yeleği. Bu da Nilda'yı bağlayacağımız kemeri, aparatı Semih'e Aşkım. taktık. Oturup pozisyonu değil de ben buraya yatırım çocuğuna böyle bağlayıp. Şuradan. Ama yüzü sana da dönük olması gerek galiba. Zaten burana yattığı zaman da uyanmaz hemen hayatım. İstersek de buraya da puset getiriyorlar arkadaşlar, böyle sepet gibi. Bebekli uçak yolculuklarında genelde böyle şeyler oluyormuş. Biz de yeni öğrendik. Evet. Yaklaşık olarak 1 saat 20 dakikalık uçuş planladık. Uçuşumuzun rahat ve konforlu geçişini umut ediyoruz. 1 saat 20 dakika mı? Aa çabuk. Tamam, şu anda tüm kapıları kapattık. Motor çalıştırmak için hazırız. Birkaç dakika içinde taksiye başlayacağız. Uçuşumuzla ilgili detaylı bilgileri uçuş boyunca ekranlarınızdan takip edebilirsiniz. Ekranımız yok bebeğim de olduğu Hepinize için. şimdiden iyi uçuşlar diliyorum efendim. Teşekkürler. Ayrıca Gaziantep'teki hava durumundan dolayı gecikmemiz oldu. Şirketimiz adına tekrar hepinizden özür diler. Anlayışınıza sığınıyoruz efendim. Şöyle kemerimizi taktık. Nilde uykudan uyandı. Üşüme hadi anneciğim, saralım seni sıcak sıcak. Ve biz hareket ettik artık.
istedik Nilda'ya. Ama Nilda içinde hiç durmaya niyetli değil. Yolculuk emniyetiniz için oturduğunuz sürece kemerinizi bağlıyorsunuz. Başüstü altını açarken dikkatli olunuz. Ladies and gentlemen, for your safety, please keep your seatbelt fastened while you may sit. Please be careful when opening door and windows. Zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Zıp zıp zıp. Otobüs zıpladı zıp zıp zıp. Zıp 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 zıp. Bak bulutların üzerindesin anneciğim. Bak. Bizim bebek arabamızı böyle bir poşete koydular. Uçağa girerken alıp sonra bagajdan aldık. Bu şekilde. Birazdan bavulumuz da gelecek inşallah. Şu an bakıyorum yok piyasada. En önce bizim bebek arabası geldi. Bu arada uçakta biraz son anlarda mızmızlık yaptı ama şarkılar, türküler kandırdık. İner inmez de uyudu, rahatladı. Basınç falan getirdi ve gel Allah'ım. Aşkım o poşet bize lazım olur. Çok güzel bir poşet o. Bavullar gelmeye başladı galiba. Ben de neden tanıyamadın diye düşünüyordum. Aşkım şu laptop çantasını koysana şuraya. Ya ben bu aklımda. Bebek çantasının altına koyabilirdin. Evet arkadaşlar biz Gaziantep'teyiz. Çok güzel bir beyran içtik ama bir şey söyleyeceğim. İstanbul'da Gusto'da yediğimiz beyran gibi değildi bence. Gusto'da yediğimiz beyran daha güzeldi. Bence. Sen ne diyorsun hayatım? Bence de daha güzeldi. Bu mu? Yok, Gusto. Gusto daha güzeldi. Yani buradaki gerçekten beğenmedim ben. Neyse baklava aldık buradan. Şöyle bir ne burası? Koçar. Koçak mı koçar mı? Koçak. Koçak. Koçak'tan da baklava aldık. Antep fıstıklı buranın klasik meşhur baklavasıymış. Onu aldık. Bakalım onu beğenecek miyiz? Şimdi katmerci arıyoruz. Katmer yiyeceğiz Allah nasip ederse. Bu arada biz geldiğimizden beri resmi işlerle uğraşıyorduk. Gelme amacımız olan arabamızı aldık. Sağ salim gelip arabamızı aldık. Önemli olan buydu. Bundan sonrası için dinlenme, yeme, içme vesaire hallederiz. Değil mi hayatım? İnşallah sevgilim. Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin inşallah. Bizlerle uğraşırken birazcık yoruldum. O yüzden dedim ki ben arabayı kullanayım. Ben arabayı kullanırken dinlenirim. Sen Nilda ile ilgilen dedim ama gerçi Semih öyle bir şanslı ki Nilda uyuyacak birazdan. Hava soğuk olduğu için gezemiyoruz. Öyle dışarıda çarşılarda falan gezemiyoruz. Korkuyorum Nilda için. Ben şu anda yeni camı açtım da hava alsın çocuk biraz diye. Çünkü arabadayız full. Korkuyorum. Hava kaç derece yani şu anda 15 derece Osmaniye'deyiz. Gaziantep'te 8 derece falandı. Öyle şimdi Semih'in bankada işi vardı. Onu hallediyor arabanın sigortasını yaptırmak için. Osmaniye'de sizce nereye gelmiş olabiliriz? Kime gelmiş olabiliriz? Ne yapıyor olabiliriz burada? Şu an nereye geldiğimi anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Arabayı da görünce. Biz nereye geldik? Selam tatlımlar. Selam tatlımlar. Nilda, el salla el. Evimin neşesi gelmiş, Nilda kuşum gelmiş. Kamerayı Nasıl kameralara alışkın ya? Boncuk. Baba böyle. Sen konuşabilir misin? Yeni emoji. Ben de beceremiyorum. Ondan sonra beni deli ediyor. Diyor akıcı konuş falan. Bizim yanımızda bizi çekiştiriyorlar. Evet aynen. Ben Hanife'nin ev turu videosu yok ya size şöyle minnak bir tur yapayım. Çeksene Hanife ev turu. Seda da söylüyor sana çek diye. Sen buraya mı koyuyorsun kamerayı? Aynen oraya da koyuyorum bazen. Evet.
Ne Vallahi haber? çekeceğim inşallah. Bilmiyorum. Ya bütün videolarımdan bütün evin her yeri görüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Evi çok güzel bence. Ne neyim işte gördüğünüz gibi daha yeni. Yalnız ikimizin de kırmızı Gece giymesi. geldim. Aa evet. Ben hep böyleyim. Bir şey anlatırken var ya hiç lafı sonunu getiremiyorum. Tez canlı dinleyemiyorum. Evet. Ben gece geldim, Buse sabah geldi. Yani peş peşe geldik aslında. Evet. Anlattın mı sen nasıl geldiğini? Anlatmak istemiyorum şu an. Sabah 3 saat uçağımız röter yedi. Yani 6.10'da kalkacak uçağımız 9'u geçiyordu kalktı. 9.30'da falan kalktı. Ben yıllardır gelip gidiyorum, daha bir kere rötar yapmadı uçağım. Bunların Düşün şansına. yani, benim şansıma. Sonra neyse araba almaya gittiğimiz için Gaziantep, onlardan bahsetmiştim zaten. Gaziantep'e gidince noter. Noter. Ha, noter. Röterle noteri. Çok yorgun. Çok kötüyüm. Noterde de elektrikler gitmişti. Onu bekledik, sıra bekledik. Bir yandan Nilda. Çocuk da sıkıldı. Çünkü havaalanında çok böyle kısıtlı şartlarla bir de 1,5 saat erken gitmiştik. 4,5 saat falan geçirince Nilda'yla üstüne uçak yolculuğu, üstüne gel elektrikler gitmiş, noterde sıra bekle. Yine noter dedim. Noter. Ne bak şeyde var ya Gaziantep'te katmer yemeye gittik. Fıstıklı katmer Beğendin mi? meşhurmuş ya. Güzeldi yani ama ben tatlı seviyorum biliyorsun ya, öyle ağır şeyleri severim ben. Yalandan sordum zaten. Ben bile bilmiyorum. Adam işte diyor ki işte nereden geldiniz, ne yaptınız falan, işte şeyin sahibi. Soruyor işte nereden geldiniz, nasıl geldiniz? Ben anlatıyorum işte İstanbul'dan geldik, uçakla geldik, şöyle oldu böyle oldu. Ne aldınız işte araba falan diyor. Ben söyleyeceğim ya adamı, düşünüyorum. Böyle ne aldık biz ya? Yorgunluktan. Aynen. Ben kahveyi hazırlıyorum. Hanife bize kahve yapıyor. Nasıl içiyor? Semih fark etmez. Orta dedi, fark etmez. Ben ona sade yapıyorum genelde. Bu ne anneciğim? Sen Bu nasıl olmaz. içeceksin? Ben de sade içerim. Bu kim kız? Orta mı yapayım, sade mi yapayım şimdi ben? Bence bize nasıl yapıyorsun? Sen kendine nasıl yapıyorsun? Sen de bana sade yapacağım. Ona da sade yap, hiç uğraşma. Aynen ama bak yapabilirim yani. O zaman yap, onu orta yap. Ay. Ay. Yani öyle. Şükür kavuşturana. Aynen, dur bakayım. Hangisine 2 tane koydum, hangisine 1 tane koydum ben şimdi? Bu organizer çok güzel. Bunun ortasına ne 2 tane koydun? Bunlar şey ağır diye mi biraz? Yamuluyor falan diye mi? Yamuluyor, yamultuyor aynen. Güzel olmuş. Severim. Hanife. Efendim? Neler neler hazırlıklar. Evet. Fatma annemin eline sağlık. Fatma annenin ellerine sağlık. Sofrayı göstermeye gidiyorum. Bakar mısınız neler hazırlamış? Kebaplar yapmış. Tepsi kebabı mı bu Oğuz? Yok, bu bizim burada zorkun tava derler. Bizim Zorkun. yaylamız var da. Ona has bir yemek. Ya bildiğiniz et tava. Öyle çok bir esprisi yok. Hatay'da şeyini yemiştik bunun. O belen tava. Belen tava mı? Kıyma, üzerine biber, domates falan. Onu yemiştik. Bu da onun etlisi. Aynen. Ama onda böyle bu domatesleri falan bütün bütün koymuşlar. Bunu da annen doğramış. O bir tepsinin ortasına sererler kıymayı. Evet. O çok ağır olur ama onu herkes yiyemez. Biraz şey gelir. Bunlara göre Evet. biraz daha ağır olur. Ama Hatay'ın da etleri çok lezzetliydi. Biz orada et dürüm falan bir şeyler de yemişti gittiğimizde. Çok güzeldi. Bakalım bu nasıl? Hanife hem kızartma yapıyor hem de haşlama. Evet, ben de başlayacağım. İkisinin de tadına bakın dedi. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Gidiyoruz. Kahvaltıya gidiyoruz biz. Ama hiçbir şey çekemedik. Evet ya, biz sohbet, muhabbet falan filan hiçbir şey çekmedik. Şapkamı almıyorum. Daha tatlı geldi. Aynen. Hanife sağ olsun bizi çok güzel ağırlıyor. Gitmek istemiyorum ama gideceğiz. Evet, kalın diyorum, kalmıyorlar. Ama Semih işte. Tek başıma karar alsaydım ben kalırdım. Ama ne yapacaksınız? Bu Sedalarla birlikte bir daha gelecekler. İnşallah. Siz bir yılbaşında gelin de. Nilda, papucu yarım. Aşkım çok güzel giydirmişsin Nilda'nın şapkasını. Harika duruyor şu anda. Ah pamuğum, seni yerim. Sen benim aşkımsın. Hanife teyzemizin aldığı takımları giydik. Hanife teyzemize gelmişken. Tabii ki yani. Sarhoş gibisin ha. Nilda kuş gelmiş Osmaniyelere. Akışkanlı böreklere gelmiş. Evet. Kıyafeti de yakışmış. Merhaba. Ne alırdınız acaba? Beğendin mi?
Biz tekrardan Hanifelere geldik valizleri falan almak için. Allah nasip ederse birazdan yola çıkacağız. Önce bir yemek falan yiyeceğiz hep beraber yine. Sonra yola çıkacağız Allah nasip ederse. Burada bu videoyu bitireyim çünkü çok uzun olmasın video. Yolda çekeceğim. Burada alışveriş falan da yaptık. Hem onları da gösteririm eve gidince. O zaman bir dahaki vlogda Çok üzgünüm. yollarda bizimle yolluk hazırlıyor Hanife. Sarmaları, dolmaları. Bekle 1200 kilometre yol İstanbul'a gideceğiz arabayla. Yolculukta da inşallah yanımda olacaksınız zaten. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Hayatım sen de bir şey söylemek ister misin? Kendinize iyi bakın.